Ӗнер ҫӑлавҫӑсем 12 ҫынна вилӗмрен хӑтарнӑ. Вӗсем вак шӑтарса пулӑ тытма кайнӑ пулнӑ. Ҫанталӑк сивӗтнӗ пулин те юханшывсем ҫийӗнчи пӑр хальлӗхе ҫӳхе. Ҫӑлавҫӑсем кун пирки кашни хӗл пуҫламӑшӗнче асӑрхаттараҫҫӗ. Анчах пулӑҫсем ҫаплах теветкеллӗ утӑм тӑваҫҫӗ. Вӗсем Шупашкар районӗнчи Кипечкасси ял ҫывӑхӗнче Атӑл ҫине тухнӑ. Пӑр катӑлса кайнӑран вара 12 ҫынна шыв юххипе илсе кайнӑ. Ҫӑлавҫӑсем пулӑҫсене Муркаш районӗнчи Шомик ялӗ патӗнче ҫыран ҫине кӑларнӑ. Юлашки 5 кун хушшинче пирӗн Чӑваш Республика территоринче 20 ҫын пӑр ҫинче пулӑ тытма тухнӑ вӑхӑтра Атӑл шыв варрине лекнӗ. Ҫавӑнпа та пурне те асӑрхаттарасшӑн. Ҫанталӑк пока ӑшӑ тӑрать, сивӗ ҫанталӑксем ҫук. Пӑр хулӑнӑшӗ 5-7 сантиметр кӑна. Ҫавӑн пирки пӑр ҫине тухма юрамасть. Пурне те каласшӑн, пока ҫанталӑк сивӗтсе кайиччен пӑр хулӑшши пӗр 10-15 сантиметр ҫитиччен пӑр ҫине тухма юрамасть. Ҫӑлавҫӑсем кашнине сыхласа тӑраймаҫҫӗ. Ҫавах та инкеке лекнисене пулӑшма васкаҫҫӗ. Чӑваш Енре талӑкӗпех ӗҫлекен пӗрлӗхлӗ тытӑм пур. Инкек сиксе тухсан 112 номерпе шӑнкӑравламалла. Шӑнкӑрав тӳлевсӗр.